киседе де бола, онда-мунда да бола дегенлей, Аллагьны атын, абурун сакъламакъ болмас, тарыкъ тюгюл шунда салмакъ. Бирев сорай: ожакъда къоян сакъламакъ булан зарал бармы? Уллулар айта, берекетсиз бола дей. Билмеймен башгъа муну заралын. Къоян ашама ярайгъан зат, союп ашама ярайгъан зат. Кёп балалар да къозгъай, союп ашап турса, зарал бола. Биревню суалы: гьажны, 62-нчи йыл оьлген гишиге гьаж къылмагъа шону гьакъындан сорай. Ол къылдырса яхшымы, нечик этсе яхшы деп. Бугъар башгъа къылдырмагъа борчлу. Бу ёллар ачылгъынча оьлген адам, бугъар Аллагьны ягъында суал ёкъ гьажны гьакъында. Мунда оьзю язагъан кюйде яшларыны онча харжы да ёкъ деп де яза. Харжы да ёкъ буса, огъар башгъа олай арагъа салма зат да ёкъ бу масъалада, гьажатлы тюгюл. Яни бу суаллагъа зат этмейин, заман йибермейин, дагъы жумаларда зат этербиз, иншаллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, 9-унда май айны, 2008-нчи йыл. Ваъзабыз Умар, Абдулазизни уланы Умар деген бусурманланы халифасы болгъан, пачасы болгъан, шону гьакъында, радияллагьу ангьу. Бу яхшы адамланы гьакъындан заман-заман эсгере болабыз. Ону бир яндан пайдасы, шулай яхшы адамланы гьалларын, хабарларын эсгерсек, олагъа сюювюбюз арта. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «أنت مع من أحببت», сен сюйгенинг булан болажакъсан деген. Шолай сюювюбюз артса яхшы адамлагъа, иншааллагь, ахыратда да шолар булан болажакъбыз. Шу пайдасы, сюювюбюз артажакъ, шоланы гьалларын, хабарларын эшитген саялы. Бирдагъы пайдасы, бизин оьзюбюзню таныжакъбыз. Олар нечик Аллагьдан къоркъа болгъан, нечик таза юрюй болгъан, биз нечик хантавбуз, оьзюбюзню де шолай таныжакъбыз, шолай пайдалары бар. Аллагьу Таала бизге оьзюню баракатын, шапаатын насип этсин. Бир адам бу Умарны, Абдулазизни уланы Умарны сёкген. Сёкгенде бу огъар башгъа зат этмеген. Бирлери айтгъан бугъар: «Я, неге бугъар бир такъсыр этмейсен? Бу чу пача. Оьзюн сёкгенде булай такъсыр этмей къойса нечик бола, неге такъсыр этмейсен?» — деген. О айтгъан: «إن المتقي ملجم». Аллагьдан къоркъагъан гишиге юген салынгъан. Олай сёкгенлеге такъсырлар эте туруп, олай юрюсе, о югени ёкъ зат йимик бола. Юген салынгъан Аллагьдан къоркъагъан гишиге. Бугъар пача болгъан заманда бугъар айта болгъанлар: «Я, бираз сакъ бол, ай, ашынга, сувунга агъу къошуп къойма бола. Дагъы чыгъагъанда къыргъа охраналар булан чыкъмайсан, сагъа шолай оьлтюрюп къойма бола», — деп айта болгъан. Бу айта болгъан: «Шолай алдагъы пачалар шо охраналар булан айланагъан, гьали къайда дагъы олар?» — деп айта. «Шо охраналар булан айланагъан булан сав къалдымы дагъы, оьлмей къалдымы дагъы?» — деп айта. Сонг шолай кёп къарышгъанда бугъар, бу айтгъан: «Гьей Аллагь, — деген, — сен билемисен, мен къыямат гюнден къайры дагъы гюнден къоркъагъанымны билемисен, мени даим къоркъувда къой сен, мени парахат къойма», — деп шолай айтгъан. Ай, къыямат гюнден къоркъмагъы болса тюгюл шо адамны, дагъы затдан къоркъмагъы болмагъан. Бу айта болгъан, радияллагьу ангьу: «Шо ялгъан эрши зат экенни билген сонг, дагъы мен бир де ялгъан айтгъан адам тюгюлмен», — деп айта болгъан. Бир адам бугъар савгъат берген. Бу къабул этмеген савгъатны, къайтаргъан. Бугъар айтгъанлар: «Я, Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам савгъатны къабул этеди чи, сен неге къабул этмейсен?» — деген. Бу айтгъан: «Пайхаммаргъа берегенлер савгъатгъа береди, бизге берегенлер рушватгъа береди». Муну уланы, хабар гелген бугъар, уланын 1000 гюмюш акъчагъа сатып юзюк алды. Бу язып йиберген уланына, къарагъанда, башгъа ерде тура болгъан буса ярай уланы, оьзю турагъан ерде болмагъандыр. Язып йиберген: «Шо юзюгюнгню сатып, 1000 ач къурсакъны тойдурарсан, оьзюнге 2 диргьам, 2 гюмюш акъчагъа гелеген юзюк алырсан, — деген. — Шону къашын да темирден этерсен, — деген. — Шо темири, шо къашгъа да язарсан, — деген, — Аллагь рагьмат этсин оьзюню багьасын билеген гишиге деп язарсан», — деген. Бир гиши айтгъан бугъар: «Этегинг ерден сюйреледи», — деген. Гийген халатны этеги ерден тийип сюйреле эди. О айтгъан: «Неге айтмадынг магъа? Мен хантав къалгъанман, магъа айтгъан бусанг», — деген. Булай багъынчакъдан эниш тюшюп ерге тиеген зат сёгюле бизин динде. «Магъа айтгъан бусанг», — деген. «Я, бираз тартынып къалдым сенден айтмагъа», — деген. О заман бу айтгъан: «Сен билмеймисен, гертини айтагъан гишиге Аллагьны ягъындан гьар заманда кёмек барны билмеймисен?» — деген. «Тартынма, пача буса да гертини айт», — деген. Бу Хорасан деген ердеги муну гьакими, бу савлай бусурман пачалыкъны пачасы бу. Гьар ерде гьакимлери бар. Гьар вилаятда. Хорасандагъы гьакими бугъар язып гелген. Хорасандагъы халкъны онгарып, тюзлеп болмай, къылыч булан, таякъ булан тюгюл эсе. Бу язып йиберген: «Ялгъан айтасан, шо Хорасандагъы халкъны тюзлеп бола адиллик, гертилик булан. Шо адилликни де, гертиликни де сен яйсанг шо халкъны арасына, шолар тюзлене, сен ялгъан айтасан», — деп язып йиберген. Муну къатыны Абдулмалик пачаны къызы Патимат болгъан. О айта болгъан, къатыны: «Аллагь гьакъ учун, бу Умар, Абдулазизни уланы, мени эрим, сизин адамланы ичинде лап кёп намаз къылагъан гиши де тюгюл эди, лап кёп ораза тутагъан гиши де тюгюл эди. Ай, сюннет намаз, сюннет ораза. Ва амма, Аллагь гьакъ учун, ондан бек Аллагьдан къоркъагъан гишини мен оьзюм гёрмегенмен. Тёшегинде ятгъанда Аллагь эсине тюшюп, туруп, чымчыкъ тырпаллайгъан йимик тырпыллама башлай эди. Эсибизге геле эди, — деген, — эртенге шу сав къалмас, шу бусурманланы пачасы, эртен пачасын тас этежек адамлар деп эсибизге геле эди. Адамланы оьзюгер турмагъа къоймай болгъан. Айта болгъан: «Гьей, адамлар, сиз турсагъыз, биз де турарбыз. Сиз олтурсагъыз, биз де олтурарбыз. Бары да аламланы еси Аллагьгъа турма тарыкъ, бизге тарыкъ тюгюл турма», — деген. Бир гезик ягъылгъан чыракъ сёнген. Муна адамлар да болгъан ягъында, оланы къоймай, оьзю туруп барып, шо чыракъны онгарып, къайтарып гелип олтургъан. «Яни, бизге этме къойсанг», — деген къырыйындагъылар. О айтгъан: «Башгъа мен этсем не болду? Шо туруп барагъанда да Умар эдим, Абдулазизни уланы, гьали гелип олтургъанда да шо Умарман, Абдулазизни уланы», — деген. Къатыны айта болгъан, Патимат: «Гьай, аман дагъы, шу пача бизге болмай, къайда болгъан буса да ярар эди. Бизден шу гюн чыгъыш, гюн батыш якъгъа ара къалгъан буса эди шу пачалыкъ», — деп айта болгъан. «Аллагь учун, шу пача болгъанлы эрим бир де сююнч гирмеди бизин ожагъыбызгъа», — дей. Али, Зайдны уланы, уланы вакътисинде адам, бу айта болгъан: «Мен эки гишини тюгюл гёрмегенмен. Бири Гьасан, бири шо Умар, Абдулазизни уланы. Шоланы экисини де эсине геледи, жагьаннем оьзлерден къайры гишиге ярамагъан деп. Шонча да шолай къоркъуву бар дагъы адамланы гёрмегенмен шолар йимик», — деп айта болгъан. Умаргъа, Абдулазизни уланына айтгъанлар: «Уланларынга васият эт, сен оьлген сонг мал тиеген кюйде шулагъа васият эт, — деген, — шулар ярлы», — деген. Умар айтгъан: «Мени уланларым мен оьлген сонг я яхшы болур, я яман болур», — деген. «Яхшы буса, Аллагь оланы зая этмежек», — деген. «Яман буса, мен олагъа мал васият этип, оланы яманлыгъына кёмекчи болмасман», — деген. Бу тувгъан 61-нчи йыл, гечинген 101-нчи йыл. 40 йылгъа ювукъ яшагъан бу. Оьзюню оьлмагъы да бугъар, оьзюню шо, бу Бану Умайя тухумдан болгъан. Шо Осман асгьабаны тухуму шо. Шо тухумдан болгъан бу. Шо оьзлени тухуму, оьзлени адамлары агъу бердиртип оьлтюртген. Неге? Оьзлеге алда йимик эркинликни къоймай болгъан. Оьзлени тарчыкълыкъгъа салгъан, сюйген кюйде алда йимик турма къоймай. Шолай саялы бир муну къулуна 1000 алтын берип, шогъар агъу къошдуруп, шолай оьлтюртген. Бу оьзю агъулангъан заманда бу билген, оьзюгер агъу берген о къулну билип, ону чакъырып айтгъан: «Неге этдинг шу ишни?» — деген. Бу айтгъан: «1000 алтын акъча берген эди магъа. Дагъы сени азат этежекбиз, ма шу 1000 алтын акъчаны шо саялы этдим», — деген. О заман: «Гелтир шо акъчаны», — деп гелтиртип, о акъчаны гьукуматны хазнасына салдыргъан. Айтгъан бугъар: «Оьзюнг гетип къал, мен сенден гечгенмен, гет, сени адамлар танымайгъан ерге барып яша», — деген. Муна шулай улан болгъан Умар ибн Абдул-Азиз. Аллагьу Таала оьзюню женнетлерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай сыйлы адамлар булан шоланы янында болмагъа Аллагь оьзюне де насип этсин, иншааллагь. Гюнде гюндюр. Бизге де Аллагьу Таала оьзюню баракатын, шапаатын насип этсин, я Аллагь.